mankha. Kolkata ni borok tamni bagwi indigenous wngya? Tei kisa kok hwnkhe chwng chini Tiprasa rok simi simi o murti tagwi palaiya age o. Hai nai. Hukumu panda tongo. Takhuk tei bukhuk song, ani kok samani khe hai. Chwng indigenous hwnjaknai rok hayungo kwbangma indigenous tongo. South Africa, chini North East bo kwbangma chwng hai indigenous tongo, o hani bwsa tongo. Chini kanmung kwmaui tongo, chini ha kwmai tongo, chini rwchapmung kwmai tongo, chini mani kok kwmai tongo, chini ha kwmai tongo. Jot Khakchang kha, belaino tongthok kha, tei belai kheno chini khani hamjakmung tei rasai rasai khulumung yapharmani bisingtwi khum buthuk tei siri sitini sirimung risa yapharwi lamsok lainai. Belai belai kheno hambai chini volunteers rokno tei rwja rwja khulumung tei hambai yapharo chini bubagrano.